Abasebenzi bakaCarboCate abaqashelwe ukucoca iindawo zogobityholo ePhilippi jikelele bathi abanye babo abakazifumani zonke iimali zabo ukusukela ngo-Okthobha kunyaka ophelileyo, abanazo nezixhobo ezifanelekileyo zokusebenza. uCarboCate uthi abangenazo i-smart card IDs abazokupeya kubheka phambili. Payslip azikho, i-holiday abazibhataleli, imali ye-holiday khange bayifake. Asinazi gloves, ii-gloves kudala sazifuna, ziphelile laa miduka babesinike yona kuqala, laa manwaphu basithengela into ezinwaphuzayo. Ubona laa maswing phelile nawo. Asimazi uCarboCate yintoni ingxaki yakhe nathi abasipeyisi. Kunzima apha kaCarboCate, asimazi siyazi leyo nathi asinike enye indoda weza nenye indoda yesithathu lindoda isiphetheyo. Azange sizise i-tax number zethu thina but bayitsala njani? Ezi 200 zitsalwayo ke apha singazazi batsalelwa ntoni apha emalini yethu. Ibuhlungu nyhani into enzeka kubasebenzi bona, abantu basebenzela iifemeli zabo for uba babondle iifemeli zabo, kodwa xa bemsebenzini xa kuphela inyanga imali ayingeni. Ondiphathele nqaku Sandiso Phaliso, iPhilippi ngaseKapa.